Molo mama. Molo sisi. Igama lami nguZinhle Maphalala. Ndivela e-UCT. Ndisebenza nabantwana abanengxaki ngokuthetha. Namhlanje ke size kuzothetha nawe kancinci ngokuthetha komntwana. Sithethe nomama notata ngoku. Xa ndigqibe kuthetha nawe ndizothetha nomntwana, ndisebenze naye kancinci nje ukuba ndizofumana ukuba yintoni kahle kahle ingxaki ngokuthetha kwakhe. Ngoku nje ndiza kubuza imibuzo embalwa ngomntwana, ukuba ufunda njani, ukuba ukuthetha kwakhe kuyiphatha njani impilo yakhe. And xa ndigqibile ndizawuthetha naye ke, bese ke ndiyaxela ukuba sifumene ntoni. Ngubani ke ofunele umntwana uncedo ngokuthetha kwakhe? Umntana ofunele umntu ofunele uncedo umntwana malunga nokuthetha kwakhe, lilady elalifikile apha elidinishana nabantwana abane-learning problems. Wena ucinga ukuba ikhona ingxaki ngokuthetha kwakhe umntwana? Ikhona ingxaki ekuthetheni kwakhe, nangona engenangxaki ekufundeni nasekuthatheni imiyalelo. Uthi afumane ingxaki xa yena efuna ukuzithethela nje. Ufunda njani ke umntwana eklasini xa efunda ekhwaza okanye ephendula umbuzo okanye athetha nabahlobo bakhe? Xa efunda akafumani ngxaki. Nguyena mntana she's the best child in the class. Uyilida, uyabakhokhela abanye abantwana. Ufunda kakuhle. Xa usithi makafunde alidishe abanye, ufunda kakuhle. Ingxaki anayo xa yena efuna ukuzithetha, naxa efuna ukuthetha nabanye bayamhleka kaloku kuba kaloku ufumana ubunzima xa ezithethela nje. Wenza njani ke xa bemhleka okanye bemgezela nje? Uyakhathazeka, kubi mnandi xa bemhleka, bemgezela. Uxelela wena okanye? Uyeza azomxelela. Wenze ntoni ke wena? Ndiyabapanisha, bayazi uba ayilunganga le nto uba bamhleke xa athethayo. Abazali bakhe ke bacinga ntoni ngokuthetha komntana nangokufunda kwakhe nje? Abazali bakhe ndandibabizile ndibabuza malunga noku kuthetha, bathi no, laa nto yokwakuthetha ngolaa hlobo yimfuza, ifuzile, ethubeni uzawubathethe kakuhle. Ucinga ukuba uthintitha kakhulu xa kunjani? Xa efuna ukuthetha nawe wedwa okanye efuna ukucela kube aye kumbe etoilet? Uthintitha kakhulu xa efuna ukuthi kangangoba ngeli xesha uyakwazi ukuza ezokuthetha nam into, aphele engayithethi, ndimnike ipen ndithi makayibhale apha ephepheni, kuba ufumana ubunzima xa eza kuthetha nam. Abanye abothishela okanye ufundiswa Ufundiswa ndim, ndingu-class teacher. Abakho abanye abasebenza naye? Xa ndimthumile, mhlawumbi ndimthuma naseofisini kube ngumntana oguda apha eklasini. Athi usecretary, thuma omnye umntu kuba lo mntu umthumileyo khange ayithethe laa nto ubumthume yena, akakwazi ukuthetha. Wena ke wenza njani xa igama lingaphumi ke? Umnika ipen? Ndimnika ipen ndithi makabhale. Ndiyamazi uba ke ngoku uguda apha ekubhaleni. Ngamanye amaxesha uyamlinda okanye? Ndiyamlinda ngeli xesha, ndiqonda ndifuna uyiva le nto azayithetha yintoni, kodwa ndifumanisa uba heyi uyayigqiba kudala, ngeli xesha akhawuleze ayigqibe. Ucinga ke ukuba wena uyadinga uncedo ngokuthetha kwakhe? Uyaludinga uncedo ekuthetheni, kuba kaloku into yoba bathi abazali bakhe yimfuza, uzawuhambe hambe athethe apha ethubeni, akho mntu uyaziyo loo nto. Mna ndiyafuna afumane uncedo kwangoku. Yintoni enye ke ongandixelela yona njengomntwana? Ngaye ungumntana o-right eklasini, uyakuenjoya uba abe yi-leader kwabanye abantwana kuba she's the best child in the class. Niyacula eklasini okanye Siyacula, uyacula. Ucula kakuhle? Nabanye. Naxa efunda uyafunda nje, akanangxaki. Qha le nto iba khona xa yena efuna, inguye ufuna uthetha into. Okay. Uyifumene nini ke wena? Ufumene nini ukuba unengxaki? Umbone nini nje ukuba Uyaqala ukufunda kule klasi yam kulo nyaka. Ndiyifumene ngelo xesha. And ke ebengafundi apha esikolweni, ebefunda kwesinye isikolo. Uyafika apha esikolweni kulo nyaka, wafikela kum. Bakhona nje abanye abantwana eklasini okanye esikolweni apha abathetha ngendlela efanayo? Okhe wababona? Hayi, nguye yedwa. Bendiqala udibana nomntana othetha ngolwaa hlobo. Okay. Ikhona into oyaziyo nje ngokuthintitha okanye hayi kakhulu? Ngokuthintitha? Ha-a, andinalwazi uba indaba yokuthintitha iqala apha iphele phi na. Okay. Ucinga ukuba kungabanceda botitsha nje maybe ukuba bafumane ulwazi, umuntu nje afike abaxelele kancinci ngokuba kwenzakala ntoni, singenza njani eklasini nomntwana, into enjalo nje? Ingaluncedo kakhulu loo nto, utitshala bayazi uba xa befumana ingxaki yomntana onengxaki yokuthetha bangamnceda njani. Okay. Okay. Xa ingekho ke enye into ongandixelela yona, ndicinga ukuba sigqibile okwangoku. Ndizawuthetha kancinci nomntwana, bese ke ndithetha nabazali ngokuba ndibaxelele nje ukuba ndifumane ntoni, nawe ke ndikuxelele ukuba ndifumane ntoni, uzokwazi ukuba sime phi, senze njani, siqhubekela njani ke phambili. Kulungile. Enkosi kakhulu. All right.